Cov phooj ywg, tsaus ntuj no ces kuv me peb zom ncuav noj. Nkawd tab tom zom ncuav no. Nub nim yog vas thib 31 os. Zom ncuav, pais yuav tau lub cav ces coj los sim zom thawj thawj npag yom, thawj thawj zaug zom. Zoo no na, leej twg tsis tau muaj los ho mus yuav thiab los zom thiaj li yooj yim rau yus yom, yus thiaj tsis tau sab sab, tsis tau tuav txog siav. Cov no ces cia li muab mov tso hauv lub no ces nws mam li zom nws tawm nws los li no xwb na. Ces nws tseem mos tshaj li yus tuav yom, thiab nws yooj yim. Yuav tau los ces twb tsis tau zom ces muab cia xwb ces hmo no kuv niam peb thiaj li cub mov zom seb zoo cas no, mos kawg nkaus li na. Zoo li no cov phooj ywg, leej twg tsis tau zom los ho mus yuav los zom thiab os. Ua no ces twb pab tau yus lawm hov ntau heev lawm. Yus ces txawm yus txiv tseem nrog yus nyob ces yus plaub niag niam tub txiv tub nyob, tsam no tsis muaj yus txiv ces peb niam tub ntsuag no nyob xwb, neeg tsawg tsawg tas zog tsis muaj neeg li. Hnub xais los mus ua hauj lwm thiab ces tshuav niam wb xwb ces tsaus ntuj no ces nws ho los ces nws los nrog wb zom ncuav zoj ces ib pliag zoj no nws twb yuav rov qab mus tom chaub lawm ces tshuav wb ob leeg xwb na ces nyob tsawg tsawg kho kho siab xwb os. Tsis muaj neeg noj ncuav li os, zom tau ntau ntau no los xyov ntshe ua ncuav tuaj pwm tag xwb thiab os cov phooj ywg. Yus ces tsawg tsawg xwb ces yus nyob tam li qhov yus tsawg. Tas lawm, kuj zom tas. Ceev ceev xwb os, cov no na zom zoj xwb os. Zom sai sai xwb os cov no. Ces ib pliag koj mam muab nws qhib, koj mam muab nws ntxuav los hais ntawd. Mos kawg nkaus li na. No mas pab yus lawm hov ntau, yus tsis tau sab yom. Mos kawg li os. Xoom kiag yus qhov nyiaj yuav thiab na, khoob qhaj kiag na. Yog muaj nyiaj los kav tsij mus yuav coj los siv. Nim no ces lawv muaj cav no ces yus tsis tau tuav li xab mais thaud lawm, ces tsis sab yus lawm os. Tsis muaj dab tsi noj li ces tshuav cov taub hau o thiab ko taw o no xwb ces hnub xais yuav rov qab mus hauj lwm tsam nws maj no ces muab los ci ua ntej rau nws noj tsam nws laj tos thiab tsam nws yuav mus hauj lwm ces tsis thaj nws. Hnub ib peb tua os noj ces ho tshuav cov niag ko taw thiab taub hau no xwb ces thiaj muab ci os. Cov phooj ywg, yus ces nyob tsawg tsawg xwb ces nyob tau ntsiag to zoo li qhov nej pom no xwb. Thaum yus tseem nyob txhij nyob txhua ces yus tsawg tsawg los yus tsis hnov kho siab thiab tsis hnov tu siab os. Tam no yus tsis muaj yus txiv ces yus li hnov tau tias kho siab li os. Yog ua li cas los ua tsis tau ces lam nyob ib hnub dhau hnub xwb, lub siab tsis xav ntsoov txog xwb os. Niam kuj puab ncuav hauv no yom. Kuv niam kuj los puab ncuav hauv no. Tau ib nyuag qho zoo no thiab. Mas kuj mos kawg thiab tsis sab yus li. Muaj cav no ces xav duaj zog qub lawm. Yus xav noj thaum twg ces yus cub ces yus zom yus xwb tsis muaj neeg los tsis txhawj lawm. Ntshe qhov no yuav muab cia noj ntxuag mov, ntxuag zaub. Ua ntsis tso muag zoo ne. Yog cov ntsuag no nws muaj tej qhov dub dub tej qhov dub ne cov mov no na. Yog los mus zos ntshe lawv zos cov niag mov liab na, cov niag txhuv ntshav ntej ntshe yog los mas zos muaj txhuv ntshav dub. Cov no yog twg tsis tau muaj los ho mus yuav los siv yom, nws yooj yim nws xab duaj rau yus, nws tsis siv nyuab thiab, nws tsis sab yus, nws zoo li no na. Leej twg ho tsis tau paub los ho mus yuav los siv cov no ces yog cov tawm tshiab no yom. Hnub mus yuav ces lawv tias muaj ob peb hom nkaus tab sis cov no yog cov tawm tshiab laj xum ces cov qub tsis muaj no na, ces kuv niam peb thiaj yuav lub no, thiaj yuav lub no los siv. Zoo kawg nkaus li na, hauv no ces zoo no xwb na. Nws ua lub qhov li no xwb na. Cov phooj ywg, puab ncuav tag os, tau npaum no na. Tau ib qho me ntsis no thiab. Hmo no es twb yog zom ncuav ces kuv los thaij no rau peb tau saib xwb os. Peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm cov phooj ywg. Zoo siab nej ho los koom koom kuv tshooj ntawm no thiab nej caum kuv ua ntu zus mus es kuv los ntsib nej no xwb os.